Iben olode pijedi degotte, siyen olode amar Abhayadana Forest Monastery garigan. Hoda ekkan agede, Changma hoda, manjo nange ela pela bili, amono nange sona dola. Manjo nange ela pela oi pare, dol nei settoman pickup aro edokke gurinei. Amatte hintu gorib dukke manuj, ajar oye sona dola. Ei garigan olode amar attere atter goye goi. Ei garigan de ami dhormo programot jei, de bor bor jaga, iye, sine sine jagat, jidu bhante soromon umore no lungon doi, senne jagat do dhamma tour di, te ba hi jidu hale nale pai sedokke iye do manye phang golle jei, hono ekkan dhormo punyo hame. Ta sarayo aro ami hi guri, iye goribore habor subor bak guri de na oi hole ami di, hono ekkan bile ADFM ottun ham pocche ba hamot jer ami mui do jindi jang sini mottun ek pal guro than. Ba hi aro bile possor guri loi, tojong hajer loi, je hono iye ami programot gele je. Ei already sumi so ecche iye aro habor subor bak guri dibong ide free gurinei dukke maneyore ecche pallabo olode Old Bajisora sidu. Te mui hobar sangotte olode manjo nange ela pela bile ama nange sona dola sedokke ai ama garigan iben. Attere atter goye goi. Ei garigan hinode, ami do down payment-e lameye hiju tenga dinedi. Ei garigan hinode jidukku manye ek tengayo ek poijeyo 10 tenga je jidukku pare dan gocchon, tara je eto punyo obo, eto punyo obo. Iben do ami nana mane purpose-e ham guri, dhormo punyo hamotte, ADFM-ot ham ekkan lager, Homolanogorot ja porer, osuge bisuge amar suge duge lage, dhormo tour-ot jei ami je jagat bhante soromon no lungon doi jibonot, senne adamot pocchono jei, Triratno soron doi ami Buddhor dhormo hoda hoi diyoi, gorib dukke manjore habor subor bak guri di, hoto hissu ham je guri, bek ei garigan doi oidi. Senotte ei garigan hinode jara jara tenga poije jukko pare dan gocchon, ba hi EMI de bol don ejo song, tara idu mor puranor murottun ekkore kritoggota. Aro sadhubad, aro moitri, aro ashirbad. Ei garigan no odo ami onek problem face gorilungon. Ei gariganot aro 10-12 mas ami EMI di pebong, te mane fully amar oi jabo oide ai. Te EMI olode ek maje 10,500 tenga. Onek doyelu dharmik dayok punyo bagi obatte ejo jong pojjonto EMI debol don, ba hodon somoy tara debol no dile amattun manage guri edok. EMI ami manage guri edokke gurinei haman sale jelloi. Honokko doyelu sroddhaban dayok dayika bile tattun ability age. Se punyo ba ei je ami je nanan hame iben use guri, ei punyo bagi obatte mone ole EMI o debol di paribak, oneke di don. Se dhoronor doyelu ba agede manuj ba parede manuj 10,500 tenga, iye ek maje ai. Te iben emon ekkan punyo ham. Buddho dhormo procharotte amar juronot, amar gyan buddhi bidire jedokkani possible oi amar iye bidire, sedokkani ami chesta guri. Hoto dukke maneyo sidu ami jigune hiyong mondir nei, ha sini sanni ejanye jagat pojjonto ami dhormo tour diyoi. Ekkore perfectly punyo hamotte ami use guri. Senotte jara jarattun mone hoi tara EMI o debol di paribak. Jara jara garigan hinode already EMI debol duo ba hi garigan hinode already tenga dan gocchon. Hi 1 tenga ok, 100 ok, 1000 ok, 50,000, 70,000 ok, jidukko manye debol don, toma sidu mor puranor murottun kritoggota. Ei jan danor punyo phole Arjo Mitro Buddhore lak penei pei sorbo trishnare hoi gurinei guri puran bek iye dugo sagorottun mukti oi jebalotte ei punyo tomar oi jokkoi. Jonme jonme hono ekkan jan bahonor gari gorar tomar obab obijog no tedo. Ekkore jonme jonme sari upai, emano hule, predo hule, osuro hule, norogo hule tumi honodin jonmo dharon no gotta goi, borong uccho hule, mane hule, dhoni mani hule jonmo dharon gotta goi. Neye gorib naganakke no hulor ei dhoronor jinis tumi honodin lab no gorida. Sob somoi ala jala gom jinissan tomar tedo. Ei punyo bole ei ek jagattun ek jagat ami je lungi loi, suge duge lungi loi, Buddhor hodani, Buddhor sondesani, Buddhor hodani hoi dibelette dhormo procharotte ami je use guri, ei punyo bagi onar punyo bole ei sorbo dugottun mukti onei porom suk tomar nirban lab ok. Poranor murottun kritoggota, sadhubad aro ashirbad janang. Patturu turu bekkunore moitri.